Zuyyina linnas hubbus syahawat minan nisa wal banin. Dihiaskan bagi manusia cinta kepada pasangan, kemudian cinta kepada anak. Gara cinta kepada anak, tuwoe akhirat. Nyan bahaya. Cinta pasangan kan ni. Cuma bèk cok brat, brat that cinta keu peurumoh, ka na boh peurumoh, bèk meunan. That brat cinta keu donya, hai boh keu soe, keu peurumoh brat that cinta keu donya. Ha, kutaleuek keu kuboh cinta donya. Bèk meunan sih, kon taboh peurumoh, taboh rasa cinta nyan nyang berlebihan. Tabalek cinta beukareuna Allah mantong. Hai ban cinta kareuna Allah, mambrok that kai. Cinta kareuna Allah ngon jih rot kupeuet pahala saba. Ngon kusaba-saba nyan tamong syeuruga, apa meuteureu kai. Kareuna Allah sian, ngon nyoe rot kadang ampôn desya aku. Nyoe laén hana kareuna rayeuk that co ba. Hebat. Hai ureueng inong nyan singoh agam. Bagi saba-saba keu lakoe. Nyan na geuteupeue sidroe geuh sabe, geuteupeue ya. Pajra geuh, geusaba geuh ya, geutabok syeuruga, bak geusaba-saba ya. Dia kan kareuna Allah ya. Kok cinta keu lakoe, pakon brok that kai. Man pakon cinta, pok pahala aku jai that pahala saba geuh, peue galak teuh. Ya, dia.